Wrth ddechrau, rhaid edrych yn gyntaf i weld beth yw gofynion y manyleb. Falle gair pwysig i nodi fan hyn, mae trosolwg yw y darn cyntaf yma. Ond falle does dim angen gwybodaeth eithriadol o fanwl. Ond rhaid edrych falle i ddechrau fo ar 2 term penodol. Yn gyntaf, rhaid edrych i feddwl beth yn union a olygir gan y gair y term ecosystem. Mae'r gair system yn cyfeirio at ffordd o weithio. Ac wrth gyfeirio at ecosystem, dyn ni feddwl am planhigion, anifeiliaid, y pridd, y maeth, a'r atmosffer yn cydweithio ac yn rhyngweithio gyda'i gilydd. Felly, y ffordd hawsa i'w cofio yw feddwl am rhannau biotig, anifeiliaid planhigion, yn dibynnu ar y elfennau anfiotig fel y pridd, yr atmosffer a'r hinsawdd. Wrth ystyried y term nesaf, biome, mae'n bwysig ystyried bod biome ar raddfa fyd eang. So, dyn ni'n sôn yn bennaf am ecosystemau mawr. Os edrychwch chi ar y map fel hyn, allwch chi weld i dosbarthiad. Cofiwch bod y graddfa yn fyd eang. Felly, er enghraifft, mae rhan helaeth Ewrop yn dod o dan yr un biome, yr un math o ecosystem. Wrth gwrs, wrth ni edrych yn lleol, mi fydd na newidiadau sylweddol i hyn. Ond cofiwch, graddfa fyd eang a trosolwg ydy hwn. Wrth edrych ar rhai ohonyn nhw, dyn ni'n gallu meddwl am rhai enghreifftiau fel y tundra, y goedwi glaw trofannol, sydd ledled y cyhydedd, y safana, sy'n ffinio y coedwig glaw trofannol. Dyma y taiga, neu'r coedwig boreal. Felly, wrth feddwl am biome, cofiwch, dyn ni'n sôn am graddfa byd eang ac ecosystem mawr dros ardal eang. Wrth edrych ar eu lleoliad nhw, y ffactor pwysica wrth benderfynu lleoliad biome ydy hinsawdd. A mae yna 2 prif elfen sydd yn llunio dosbarthiad biome. Os edrychwn ni ar glawiad cyfartalog yn fan hyn, fe welwn ni er enghraifft lefelau sylweddol uchel yn y mannau cyhydeddol, er enghraifft Amazonia yn De America. Mae mannau eraill yn sych iawn, er enghraifft diffeithdir y Sahara yn Gogledd Affrica. Os edrychwn ni wedyn ar tymheredd cyfartalog, fe welwn ni wrth gwrs y mannau poeth a mannau cyhydeddol. Felly, wrth edrych ar lleoliad, mae'n bosib i osod ar graff bach syml fan hyn. So, er enghraifft, os edrychwn ni ar y goedwig glaw, so ar y graff yma ar y top, mae'n dweud tropical rainforest, fe welwn ni, so darllenon ni ar draws y gwaelod o rhan tymheredd, bod y tymheredd cyfartalog dros 20 gradd. Cofiwch y ffigur cyfartalog ydy hwn am y flwyddyn gyfan. Bydd lefelau glawiad o ddeutu 250 cm neu'n uwch. So, os gewn ni'r 2 nodwedd yna, byddwn ni'n bod yn ddigon gyfforddus mae coedwig glaw fe ganddo ni'n yr ardal yna. O dan y goedwig glaw, os edrychwn ni o dan, fe welwn ni yr un raddfa tymheredd, ond beth sy'n disgyn fan hyn yw'r lefelau glawiad. Felly, mae'r math yma o ecosystem yn cael ei alw yn safana. Felly, hinsawdd sy'n rheoli pa fath o lystyfiant ac yna anifeiliaid sydd yn datblygu mewn ardal. Wrth gwrs,
heb ystyried ymyrraeth dynol. Da ni cyffwrdd ar hyn o blaen yn y thema tywydd a hinsawdd. Os edrychwch chi ar y cyhydedd, mae aer cynnes yn ymgodi ac yn rhoi lefelau uchel o glawiad sydd yn gyson drwy'r flwyddyn. Mae hyn wrth gwrs yn ddibynnol ar llefred, a mae hyn yn cysylltu gyda darnau blaenorol o'r thema tywydd a hinsawdd. Be sy'n bwysig i ystyried ydy bod ni'n gallu wedyn edrych ar y goedwig glaw drofannol yn gyntaf. Felly, o fewn y cwrs TGAU Daearyddiaeth, mae rhaid rhoi sylw i'r goedwig glaw trofannol ac yna ei gymharu ag un biom arall. Yn fan hyn, mae yna elfen o ddewis. Fyddai yn trafod y safana a'r goedwig glaw trofannol. Y goedwig glaw trofannol. Dwi'n siŵr bod chi wedi gweld ffotograffs o'r hwla sy'n edrych yn debycach i jwngl. Os edrychwn ni ar yr hinsawdd, mae hwn yn ddinas o fewn Amazonia Manaus. Fe welwch chi ar y top bod yr tymheredd yn uchel ac yn gyson, a bod hyn yn ffactor bwysig iawn. Mae yna cyfnod fwy sych yn y man yma o Amazonia, ond mae'r lefelau glawiad dal yn sylweddol hyd yn oed yng nghanol y flwyddyn. So, dyn ni'n meddwl am glawiad uchel, cyson drwy flwyddyn, hefo cyfnodau sychach, ond tymheredd uchel cyson. Beth yw ei nodweddion? Wel, be welwn ni'n fan hyn ydy amodau llaith iawn. Mae yna bioamrywiaeth sylweddol iawn o fewn y goedwig glaw. O ganlyniad i'r hinsawdd, glib a llaeth a boeth drwy'r flwyddyn, ceir amrediad eang iawn o lystyfiant, sydd yna yn caniatáu i amrediad eang o anifeiliaid byw o fewn y lystyfiant yna. Mae'n werth cofio un ffordd o drafod a gosod yr elfennau byw ydy i feddwl am, yn gyntaf, cadwyn fwyd, ac yna mae cadwyn fwyd yn plethu fewn i gwe fwyd. So, os ddechreuwn ni ar y gwaelod gyda'n cynhyrchwyr ni, bydden nhw'n cael eu bwydo gan yn ysyddion cynradd, wedyn yn ysyddion eilaidd ac yna yn ysyddion trydyddol. Mae'r gwe fwyd yn y goedwig glaw yn un gymleth iawn, oherwydd yr amodau hinsoddol ffafriol sy'n caniatáu gymaint o lystyfiant sydd yna'n caniatáu gymaint o anifeiliaid i oroesi yna. Mae'r goedwig ei hunan wedi cael ei strwythuro yn haenau. A be welwch chi yn fan hyn ydy 4 prif haen. Haen ymwthiol, canopi, is-canopi a'r haen o lwyni yn y gwelodion. Mae'r planhigion yn tyfu yn syth at y golau ac yn cystadlu am y golau. Be welwch chi yn yr haen ymwthiol ac yn y canopi ydy llawer iawn mwy o golau haul. Ar y gwelodion, mae'n eitha tywyll yn fan yno, gan nad yw'r golau haul yn gallu cyrraedd. Yn y prif beth i nodi bod y planhigion wedi ymaddasu trwy tyfu mewn haenau. Os ydrychwn ni wedyn ar ffordd arall mae ecosystem yn gweithio, rhaid ystyried y gylchred faith. Maith yw'r holl elfennau mae pethau byw angen i fyw. A pan, wrth gwrs, dyn ni'n trafod cylchred, dyn ni'n ystyried bod maith yn symud o un man i man arall. So, enghraifft yn fan hyn. Petai deilen yn syrthio oddi ar goeden ac yn gorwedd ar y pridd. Mi gaiff yr mater organig ei dadelfennu, ei dorri lawr gan bacteria ac yna ei gymysgu i fewn i'r pridd. Fydd planhigion fel coed yn ansugno'r maith i fyny ac yn ei ffurfio'n rhan o'r goeden. Mae'r cylchred yn parhau unwaith eto wrth i dail syrthio ar y goeden
ac yn landio ar y pridd. Mae'n bosib meddwl am gylchredfaidd fel model. Felly, be welwch chi yn fan hyn ydy y gylchredfaidd yn cael ei rhannu yn storfeydd, yn llifau ac yn mewnbynau ac allbynau. Y tri storfa efo biomas, y pethau byw. Welwch chi'r diagram yma, litter ydy'r sbwriel. Y sbwriel yw'r mater organig sydd yn gorwedd ar y pridd. Enghraifft, goeden sydd wedi marw, neu dail yn syrthio oddi ar goeden. Yn Amazonia, mae'r dail yn syrthio, ond nid yr un pryd. So mae'r goedwig gallu ymddangos yn bythwyrdd. Wrth gwrs, y pridd yw beth sydd yn gorwedd o dan ein sbwriel ni. Ac os edrychwch chi ar y gylchredfaidd, gyda'r model, y diagram, y theori, mae'n bosib amrywio maint y gylchoedd a hefyd trwch y llifau a'r allbynau a'r mewnbynau. So os edrychwn ni fan hyn, mae'n werth nodi mae y biomas yw storfa llawer iawn mwy sylweddol yn y goedwig glaw yn gymharol i'r sbwriel a'r pridd. Meddyliwch felly beth sydd yn arwain hyn. Wel, wrth gwrs, mae'r amodau hinsoddol ffafriol iawn yn caniatáu tyfiant eang iawn ac yna gwe fwyd gymhleth iawn. Mae hyn yn golygu bod yna llif sylweddol o'r pridd i fyny i'r biomas. Mae unrhyw sbwriel sydd yn syrthio yn mynd i dadelfennu torri lawr yn gyflym iawn yn yr amodau llaeth a cynnes. A cofiwch hefyd am cysondeb yr amodau yna yn ystod y flwyddyn. So beth ni'n weld yn Amazonia, enghraifft o goedwig glaw ydy y maith yn cael ei storio yn y biomas. Mae'r pridd yn cymharol fychain. Ond mae hyn yn mater mawr pan mae amaethwyr yn ceisio clirio coedwig a tyfu cnydau. Mae'r gylchred ddŵr hefyd yn allweddol o bwysig yn Amazonia. A os edrychwn ni ar y pethau elfennau pwysig yn fan hyn, mae rhwng 50 a 80% o'r lleithder yn aros ynghylch dŵr yr ecosystem. So gaiff ei anweddu a'i trydathu allan a dod nôl lawr fel glaw a'i gylchu o fewn y system yn gyson. A dim ond tua treian o'r glaw sydd yn cael ei golli i'r gefnfor iwerydd. So mae hyn yn cadw dŵr o fewn y gylchred dŵr yn Amazonia. Mae'n werth ystyried hefyd y cylchred carbon. A mae hyn efo cysylltiad amlwg iawn gyda newid hinsawdd. So gymaint o coed yn signo i mewn carbon dioxide trwy photosynthesis yn golygu bod llawer iawn o carbon yn cael ei storio o fewn y goedwig. Mae hyn efo oblygiadau allweddol i newid hinsawdd petai y coed yn cael ei clirio neu cymryd o hwnna. Ac os edrychwch chi ar y diagram yma, fe welwch chi i gymharu â glaswelltir tymherus, mae'r storfa carbon yn un eithriadol o bwysig o fewn Amazonia. Os edrychwch chi ar y cylch gwyrdd ar y chwith. So mae gan Amazonia rôl allweddol fel storfa carbon ac yna i reoli newid hinsawdd. A gwyddonwyr yn poeni. Mae un canlyniad i newid hinsawdd fydd fwy o sychder yn Amazonia, sy'n golygu bod y coed yn mynd i marw allan, ddim i gyd, ond fydd tyfiant nhw'n lleihau, ac felly fydd y mewnbwn carbon yn llai yn y coed ac yn fwy yn yr atmosffer. Ail enghraifft o biom yw y safana. Wan, mae'r safana, dyma darlun o Affrica. Yn syth fe welwch chi bod yna lai o lystyfiant
o fewn yr ecosystem yma. Felly, beth sydd yn arwain hyn? Mannau hyfryd yn naturiol ac yn gyfoethog mewn natur arbennig hefyd wrth gwrs. Y prif ffactor, unwaith eto, sydd yn gyrru natur y safana yw y patrwm hinsoddol. A be welwn ni'n fan hyn ydy cyfnod o lawiad yn hytrach na glawiad cyson drwy'r flwyddyn. So, o gyfnodau ar y graff yma o hydref, Medi hydref trwy at tan mis Ebrill, mae glawiad yn bryn. Mae yna cyfnodau o lawiad uwch yn ganol y flwyddyn, yn y graff yma yn ystod mis Gorffennaf, a mae'r tymheredd yn aros yn uchel ac yn cymharol gyson. Be sy'n tuedd i ddigwydd ydy bod yna band o cymylau o gwmpas y gyhydedd a'i enw hi yw'r ITCZ. A be sy'n digwydd ydy yr ITCZ yma yn symud, so mae'r glaw yn symud i'r gogledd yn Gorffennaf ac yna fwy at y de yn mis Ionawr. So be welwn ni ar y graff yma ydy yn Ionawr mae'r glawiad i'r de o'r gyhydedd, ond erbyn Ionawr mae'r mannau yna'n sych. So y prif peth i nodi fan hyn ydy bod glawiad dim ond yn digwydd yn ystod tymor penodol. Felly, gyda llai o lawiad cyson, dydy'r we fwyd ddim o'r gymleth. Gan nad yw yr ecosystem yn gallu cynnal gymaint o amrywiaeth o lystyfiant. As nad oes yna gymaint o amrywiaeth o lystyfiant, da ni'n mynd i weld o ganlyniad llai o anifeiliaid yn gwe fwyd ni. Os edrychwn ni felly ar y gylchred faith yn fan hyn, cofiwch rwan gyda'r un yn Amazonia pa mor fawr oedd y biomas i cymharu â'r ddau storfa arall. So be welwn ni'n fan hyn er enghraifft ydy biomas sylweddol llai sydd yn adlewyrchiad o diffyg glawiad blynyddol sy'n golygu bod lystyfiant yn llai. O ganlyniad, mae yna lai o lif maith i fyny o'r biomas i'r pridd. So mae'r pridd efo lefel uwch o faith. Fe welwch chi llif mwy o'r biomas sbwriel yn adlewyrchu newidiadau tymhorol. Mae'r sbwriel yn fwy gan nad yw'r glawiad yna'n helpu dadalfenwyr drwy'r flwyddyn. So fe welwn ni fan hyn, os edrychwn ni ar y model, bod na amrywiaeth sylweddol o fewn y gylchred faith. Hefyd, be welwn ni yn Amazonia ydy bod, mae'n ddrwg gen i yn y safana, ydy bod llawer o'r planhigion yn gorfod ymaddasu. Dyma dwy goeden enwog sydd i'w gweld yn yr rhanbarth yma ar y chwith. Mae gennych chi'r acacia a'r baobab ar y dde. A be welwch chi'n fan hyn ydy bod rhaid i nhw addasu i cyfnodau sych. A'r term pwysig am hyn ydy xenostig ar y chwith. So mae'r goeden acacia gyda dail bach, felly bod yna lai yn cael ei colli trwy anwedraddiad, a draen arnyn nhw amddiffyn nhw rhag cael ei bwydo. Mae'r goeden baobab hefyd efo gwreiddiau hir sy'n gallu cyrraedd y bwdwr neu'r lefel trwythiad. So be welwch chi yn fan hyn hefyd ydy bod planhigion yn ymaddasu i'r hinsawdd. So er enghraifft yn y goedwig glaw mi'n anw tyfu mewn haenau i fyny at y golau. Sychder
yw'r prif ymadachiad sydd angen o fewn y safana. Un elfen pwysig iawn i gofio nesaf ydy y rôl mae gweithgareddau dynol yn chwarae o fewn yr ecosystemau. Mae hwn yn paragraff eitha hir o fanyleb TGAU. So ni'n mynd yn poeni'n ormodol, so ni'n ffocysu ar y defnydd sy'n cael ei gwneud ar effeithiau mae hyn yn gael ar y gylchredfaeth, y gylchred dŵr, llystyfiant yn y ddwy enghraifft. So, enghraifft, mae'r goedwig glaw yn ffynhonnell anhygoel o adnoddau. Bwyd naturiol, cnau yn arbennig, yn wedig i'r brodorion, cnydau, meddyginiaethau arbennig yna, sy'n cael ei defnyddio i drin clefydion difrifol ledled y byd. Mae yna ddeunyddiau crau eang iawn yna. Mae yna defnydd sylweddol yn cael ei wneud ar gyfer palmwydd olew. Mi wneud palmwydd olew tyfu yn dda iawn yn yr amodau hinsoddol yn y goedwig glaw. A mae palmwydd olew yn ddefnydd effeithiol iawn ac eang iawn, ond yn un dadleuol. Gan wrth gwrs, i'r llai o carbon dioxide yn cael ei signo fewn o ganlyniad i llystyfiant llawer iawn llai. Mae logio coed yn defnydd eang arall. Welwch chi fan hyn y goeden mahogany. Mae mahogany yn goeden sy'n cynhyrchu pren caled iawn ac yn ddefnyddiol iawn wedig mewn dodrefn. Mae felly yn adnodd gwerthfawr iawn. Mae'n tueddu i dyfu yn unigol. A beth sydd yn tueddu i ddigwydd wrth gwrs wrth gyrraedd y goeden mahogany, gan fod y coed yn tyfu'n agos i'w gilydd mewn haenau, unwaith gaeth un goeden mahogany i llorio, fe all llorio tua 30 o coed eraill ar yr un pryd. Bydd angen creu ffyrdd i lusgo'r mahogany o'na. So mae mahogany'n werthfawr, ond hefyd i ddefnydd yn un dadleuol iawn. Mae ransio gwartheg yn defnydd eang arall o coedwigoedd glaw, os nad y defnydd fwy eang o'r rhan arwynebedd. Mae rhai yn dadlau i fod yn ddefnydd aneffeithiol iawn. Gan, os da chi'n cofio o'r gylchred faeth, gan fod cymaint o'r maeth di storio yn y biomas naturiol, unwaith gaiff y coed ei clirio o'na, mae lefel y maeth yn y pridd yn cymharol isel. Y broblem wedyn ydy wrth gwrs, bydd glaswellt yn tyfu yn aneffeithiol iawn. So mae rhai yn dadlau bod y defnydd yma o goedwigoedd glaw yn aneffeithiol iawn. Maen nhw hefyd yn mannau arbennig o'r rhan mwynau naturiol. Dyma chwarel enfawr Carajais yn Amazonia. Dych chi weld yn syth bod yr ardal yma yn cael ei llwyr ddinistrio. Gellir dadlau o llaw arall bod y ffynhonnell yma adnoddau'n hynod o werthfawr i ddatblygu'r economaidd gwlad fel Brasil. Ond am dwywaith bod y defnydd yn dinistrio'r ecosystem yn llwyr. So mae Amazonia'n hynod o werthfawr mewn adnoddau. Pa effaith gaiff hyn? Wel, un effaith difrifol fysa y potensial i'r gylchred faeth cael ei torri yn llwyr. Os caiff coed i clirio o'na, dydy'r maeth yna felly ddim yn cael ei gylchu nôl i mewn i'r pridd. Mae ffrithlondeb y pridd yn disgyn.
Mae'n bosib fydd y glaw trofannol yn gallu erydu y pridd yn gynt. So mae erydiad pridd yn gallu bod yn broblem difrifol. Cofiwch, mae glaw darfudol sydd yn syrthio yn y rhan yma o'r byd, sy'n golygu bod o'n mynd i syrthio ar y cyfan mewn cyfnodau trwm ond byr. Bydd gan y glaw yna lot o fawr o egni. So pan mae'n taro'r pridd, os di'r pridd wedi cael ei dinoethi, wedi clirio'r coed o'na, caiff y pridd i olchi ffwrdd. Fe all bioamrywiaeth dirywio'n sylweddol iawn. Bydd y gwe fwyd yn cael ei amharu. Yn sicr os yw'r cynhyrchwyr a'r gwaelod y gadwyn fwyd yn cael ei amharu, bydd y oblygiadau difrifol i weddill y gwe fwyd. So fe all bioamrywiaeth lleihau yn sylweddol iawn. Mae yna oblygiadau byd-eang i newid hinsawdd. Wrth gwrs, mae Amazonia er enghraifft y goedwig yn sifan anhygoel o photosynthesis, trwy photosynthesis o carbon dioxide. Mae datblygu economaidd ar y llaw arall yn galluogi i wlad ffynnu'n economaidd trwy defnyddio ei hadnoddau. So edrychwn ni fan hyn, o'n i weld, wrth gwrs, bioamrywiaeth drwy Brasil i gyd amrywiaeth. Mae Amazonia fysa'n cyfrannu'r rhan helaeth o hyn. Os trawn ni'n meddyliau wedyn at y safana, un pryder difrifol sydd yn digwydd yn y safana ar hyn o bryd yw y broses o diffeithdir. Diffeithdir yw ardal sych sydd yn brin iawn o lystyfiant. Os troef ardal i fewn i diffeithdir, y term ydy diffeithdir. Beth sydd yn arwain hyn? Wrth gwrs, fel Amazonia, mae ecosystem y safana yn ardal o ddefnydd gan bobl. Fe welwch chi defnydd eang o lystyfiant. Er enghraifft, casglu coed tanwydd. Mae'r twf poblogaeth wedi bod yn sylweddol yn ardaloedd y safana, sy'n golygu bod yna risg o gorbori, gormod o anifeiliaid yn cael ei pori ar y tir, gormod o faith yn cael ei tynnu allan o'r pridd. Eto, bod y glawiad dim mor uchel a cyson ag Amazonia, pan gawn ni glaw yn yr ardal yma, fydd o eto yn glawiad darfudol, fydd gyda'r un egni i olchi y pridd i ffwrdd. Felly, os feddyliwn ni am y broses, be welwn ni rili, newid hinsawdd hefyd yn cyfrannu. Felly mae'n gyfuniad o ffactorau ffisegol, glawiad yn lleihau, tymheredd yn cynyddu, gallu dadlau wrth gwrs mae bobl sy'n gyfrifol am hyn hefyd, ac yna y poblogaeth yn cynyddu, coed yn cael ei clirio, llai o maeth yn y pridd, llai, mwy o anifeiliaid yn bwyta'r lystyfiant, so pan mae'r planhigion yn lleihau, mae'r tir yn sychu, a pan mae'n glawio, mae ataliad yn lot llai, mae'r glawn yn gallu golchi y pridd i ffwrdd. So un mater difrifol yn y safana yw diffeithdir. Wrth feddwl wedyn am y defnydd sy'n cael ei gwneud o biomau fel y goedwig glaw yn Amazonia a'r safana, yn bwysig felly wedyn ystyried sut fedrwn ni i rheoli nhw. Un gair pwysig yn fan hyn ydy rheolaeth cynaliadwy.
Beth yw ystyr hyn? Cynaladwy yn syml yw i sicrhau bod y defnydd o'r biom ddim yn creu effeithiau newidiol i'r hir dymor. Ar y llaw arall, rhaid ystyried, ni ellir gwahardd pob defnydd. Felly mae'n ffordd o ffeindio rhyw gydbwysedd rhwng y defnydd a'r amgylchedd. Be fedrith cael ei wneud? Wel, un problem difrifol yw, yn aml iawn, gaiff anifeiliaid ei hynysu o'i gweddill ei darn o ecosystem. Petai un darn yn cael ei glirio, fedrith yr anifail ddim cyrraedd y man arall falle i magu, i bridio, i cael bwyd. Felly, un ffordd ydy i cysylltu mannau sydd wedi cael ei rhannu ffwrdd o'i gilydd gyda coridorau. Felly, fe all yr anifeiliaid wedyn teithio'n bellach i bridio ac i magu, ac hefyd i hela ac i chwilio am fwyd. Fe welwch chi un fan hyn yn Florida, lle y syniad ydy coridor ar hyd Florida i cysylltu y mannau gwyrdd o bod anifeiliaid yn gallu symud rhwngthyn nhw. Dyma un arall, cynllun Meso-America, sydd yn ceisio cysylltu canol America ac yn ymgais gan gwledydd gwahanol i gysylltu'r ecosystemau yn y mannau coch yn fan'na. Felly un falle strategaeth felly yw coridorau bywyd gwyllt. I lleihau ynysu, i sicrhau bod anifeiliaid yn gallu magu ac hela yn bellach am fwyd. Strategaeth posib arall fysa sefydlu parc cenedlaethol. Mae'r athroniaeth, philosophy o parc cenedlaethol, yn un eang ledled y byd. Yma yng Nghymru mae ganddo ni 3 parc cenedlaethol. Yn syml, bwriad parc cenedlaethol yw gwarchod bywyd gwyllt a'r byd natur, a hefyd falle sicrhau bod bywyd y boblogaeth sydd yn byw yno'n gallu parhau. Dyma un yn Costa Rica. O fewn y llefydd yma, fydd cyfyngiadau sylweddol yn digwydd ar y defnydd tir sydd yn cael ei caniatáu. Bydd adeiladau'n cael ei cyfyngu. Bydd yna hefyd ymgais i ddatblygu ecodwristiaeth. Ecodwristiaeth yn ffordd o denu ymwelwyr, bod nhw falle yn talu am cael gwneud hyn, ond ar yr un pryd yn lleihau unrhyw ddifrod o gwbl i'r math yma o ecosystem. So, un strategaeth o warchod ecosystem ydy drwy sefydlu parc genedlaethol gyda rheolau penodol ar y defnydd sy'n cael ei caniatáu yno. Mae'r parc yma yn ardal hynod o trawiadol o fewn Gweriniaeth Democrataidd y Congo. Gwlad efo adnoddau naturiol anhygoel. Aros am dwywaith, mae yna potensial anhygoel yn fan hyn i ddatblygu ecodwristiaeth, i godi safonau byw y boblogaeth. Fe welwch chi fan hyn gorillas mynydd. Dim ond tua 900 ohonyn nhw sydd yna drwy'r byd i gyd, a mae hanner ohonyn nhw yn Virunga yn y Congo. Mae llosg fynyddoedd wedi chwarae rôl allweddol yn bwydo maetholion i'r pridd, yn creu priddoedd ffrwythlan anhygoel.
Mae'r gorillas mynydd angen lot fawr o lystyfiant. Felly mae'r pridd mor ffrwythlon, mae'r lystyfiant yna ar gael i'r gorillas mynydd. Ond yn anffodus, mae'n ardal o ansefydlogrwydd gwleidyddol difrifol. So be mae'r parc yn sefydlyd ydy rangers sydd yn gwneud i gorau glas i warchod ac i amddiffyn yr gorillas a'i cynefin. Yn anffodus, a'r tragedy mawr ydy bod oddeutu 150 o'r rangers yn wedi cael eu lladd. Mae hwn yn cael ei cwestiwn mawr. Pwy fysa yn lladd y ranger? Wel, mae'r tiroedd mor ffrwythlon ac yn cynnwys gymaint o mwynau. Enghraifft, coltan sydd ym mhob un iPhone, coed, amaethyddiaeth, bod yr ardal o ddefnydd mawr i bobl. Mewn gwlad o'r math, mae ansefydlogrwydd gwleidyddol, diffyg llywodraethiant yn golygu bod hyn yn anffodus yn digwydd. Wrth edrych ar wedyn y safana a ymgais i ddatblygu cynllun sydd yn gynaliadwy, ymgais diddorol iawn ar draws Affrica ydy'r wal fawr las, the Great Green Wall, sydd yn gynllun reit ar draws Affrica i blannu llystyfiant yn ardal y Sahel. Mae'r Sahel yn ffinio diffeithdir y Sahara a'r safana, so mae'n ardal ffiniol iawn. So be welwch chi yn fan hyn ydy coed yn cael ei plannu. Mae coed yn anhygoel yn ei rôl. Mae'n anw gadw dŵr yn y pridd. Mae'n anw atal yr ydiad gan y gwynt. Bydd y lefel trwythiad yn codi. So bydd y boblogaeth lleol wedyn yn gallu cael dŵr o'i ffynhonnau. Felly mae hwn yn ymgais arbennig yn gogledd Affrica i warchod yr ecosystem. Mae'r llwyddiant yn amrywio gyda fwy o llwyddiant yn Senegal. Wrth feddwl am ecosystemau, bwysig hefyd meddwl am ecosystemau ar raddfa llai hefyd. Dyma un diddorol bydd yn gyfarwydd i chi yng Nghymru ydy'r gweindir grug, Heather Moreland. Dydy hi ddim yn ecosystem naturiol. Mae'r ecosystem yna wedi cael ei greu gan bobl trwy torri a llosgi dros y canrifoedd. Mae hefyd yn cael ei losgi a'i reoli yn reolaidd i gadw y llystyfiant mewn cyflwr gwyrdd mwyn bwydo gan anifeiliad a hefyd i hela. Felly, cofiwch hefyd, nid yn unig da ni'n gallu trafod biomes, da ni'n gallu hefyd trafod ecosystemau ar raddfa llai. Felly, i gloi, meddyliwch yn gyntaf felly, ecosystem yw ffordd mae planhigion ac anifeiliaid yn gweithio gyda'i gilydd. Biome yw ecosystem ar raddfa eang, byd eang. Mae natur a lleoliad y biome yn dibynnu'n fawr iawn ar yr hinsawdd. Maen nhw yn ganddyn nhw gymaint o adnoddau gwerthfawr bod angen dulliau gwahanol o'i rheoli, sef coridorau bywyd gwyllt a parciau cenedlaethol ar wal fawr las yn gogledd Affrica. Diolch yn fawr.